amin yun mga pinalangga kag uh, i-remind na ang aton uh, schedule sa aton water baptism is uh, sa sunod na nga Sabado. Okay? Hindi nga Sabado, sa sunod na Sabado, which is 28. Kag uh, ang lugar, huwag pa na ako na kuwan mayo, so announce ko sa Domingo na. Okay? So, uh, kung wala pa kamong kapalista, ipalista na ninyo kay mm -hmm ano ne a uh, uh, still le uh, dito sa kilid tindogle o oh. atong gusto nga magpatugmao na kay chindina na explainara na ako na nagligan. so submit ninyo yung pangalan amen okay dinanaton pag uh, paligaro ng ini nga tuig okay magatakop ini nga tuig uh, nato ng ang uh, bugos ng pagkabatarong. Ginexplain ko na na mga katuran. So, kinahanglan, kinahanglan natin na. Okay. Magapadayon kita, mga pinalangga, mga kita subong, sa uh, sugpon sa nga itong gin... <clears throat> sugdan wali daw pilanan ni Ka Domingo, serious ang minsay about the new, the new covenant. Praise God. So, na natin, kung nga, mga butang uh, ara sa new cabinet mga katuran because uh, kung sa natural perti precious it's like a treasure mga katuran treasure ina para sa aton all right. so sang nagligan dito tama dito na tama ka diretso mga katuran uh, ma appreciate naton ini nga bersikulo kung Naintindihan na ang ginatawag new cabinet, bago nga pakiksaan. Suliton ko, basahon ko liwat, diri kita nagpundo sa nagligan, Nika siling ang bersikulo, You are, siling a chosen generation. So, under sa new covenant, mga kauturan, tandaan ta ni, okay, i-claim ta ni, tindugan ta ni, kagbisan mag-ano na intindihan ta ni, i-claim, sa imo kaugalingon, kita tanan, we are chosen mga katuran. Ginpili. Amen? Amen. Pinili ikaw. So ta ang una, ang Israel. Okay, ang hudiyo lang ang ginpili sa Diyos. Pero na-discovery natin yung subong under sa New Covenant, which is a New Covenant is far greater sa Old Covenant, mga katuran, that we are the chosen ones. Kita ang ginpili sa Diyos. Subong. Amen? Amen? under sa new covenant. So hindi na hindi na kita magduha hadra. dira. Dira nga part, you are a chosen generation, royal priesthood, gin explain ko na na mga kulturan hindi basta-basta. That's why ang ato nga pagkapare lalaki ka man o babae sa mata sa Dios pare ikaw which means nga ikaw makarepresent sang imo kaugalingon sa tubangan sa Dios. Hindi ka na kinanglan sa ibang nga pare. mga rason wala na tayo, nagapati sa ibang nga pari, it's because mas gamhanan, mas labaw ang imo pagkapare babae ka man o lalaki under sa new covenant. Amen? Praise God. May pari sang una sa old covenant, pero atong sa old covenant, hindi na to, wala na to, hindi na to mga kauturan uh, uh, magamit subong sa, sa new covenant. So new covenant, Siling sa Biblia, you are a royal priesthood. Holy nation. Amen? Balaan siling yan. Nga nation. Praise God. People of possession. Okay, gin panagihan kita sa Diyos. Tandaan ta we are God's property. bisan magano, mga katuran, tungod kay property kita sa Diyos. Ang Diyos will situate. to nga kita proteksyonan Amen? Gapasalamat kita mga kauturan kay nagkasubo at the same time nga madamo ang napiktuhan sang nagliligad nga bagyo Ulysses. Dito sa kagayan sa Isabela, masubo mga kauturan. Masubo kon imo tanawon. Indi ta question why ta kabalo ko nga si sini. But sa likod sina we praise God somehow hindi tama na ma-explain why matanang nagasiling nga kita mas maayo na pero may rason, mapasalamat sa Ginoo. Ikaw suwai kita, iya mano. Puydi tani mga katuran. <laughs> Tindihan nyo, puydi tani nga kita to ang to sa ila mo. Okay? Why sing may makakontrol sina? Kun ano nga rason mga katuran nga gin buligan kita sa Dios. Kita mo diri why bisan uh, may ulan pero dutay lang. Amen. So ina tanan mga katuran uh, party ina sang kaayo sa Dios protection sa Diyos. Amo na nga ito and we praise the Lord siya Kag Kagang rason siya ni Tanan, mga katuran, sila niya, you might speak of the praises, ihambal ginaton. Sila niya ang pagdayaw. That's why, amo na rason, kung nga nga itong pagdayaw sa ginoo, wala naton ginapunggan. Ubos, ubos, mga katuran. So by the way, si Brother Aaron, kita nyo, ari naman, nakabalik siya. Hindi siya naka-upod sa aton for uh, pila na sundays dugay abunulan na gali. It's because Escalante, hindi sila kakadto. Kakadto diri. Uh, makakadto sila diri, but within 24 hours, balik sila. So, I don't know, ang uh, sinasubong is, aga pa na ito siya nagalino, or last three siguro, eh, para karon sa hapon, mabalik man na siya. It's rason niya, siling niya, nahidlaw ako sang pagdayaw, pagpraise sa you Gino. Know. Amen. Amo mo mlay inabatsyag naton, ginakahedlawan naton mga katuran, ang pagdayaw sa Ginoo. That's why mo siling ko hindi naton pagunta ton gid ini. Kay kung unta ton naton ang pagdayaw sa Ginoo, why na Kung sa expression pa ginamos, wala mga katuran. Ikaw sa praise mga katuran, amo niya, amo niya ang naga gin explain ko na na ang hydrological cycle, spiritual nga cycle because ang ang Holy Spirit Uh, tubig ina siya, ang simbolo niya. Okay? Now, sa aton, sa natural, ang tubig, suba so man na o kung ano man ang source ng tubig nga rin rin, pagigaw init sa tubig, okay, bumabahon sa init na siya, ma-evaporate, okay? Sumaka na siya in the form of gas, mahimok na siya ng clouds, sa babaw, kag kumumugat na sa babaw, manaog siya in the form of rain. Okay? So, ang Holy Spirit, mga kauturan Simbolo yan eh. Ulan. Tubig. Ulan. In the Bible, may ginatawag siya may later and former and later rain. May, may ulan mga katuran sa uli in these last days, nga purti ka I think mga utod sa you Ginoo, know, ining, ining sa natural lang nakita na Nga makasiling kita nga ang pursas ang tubig, gali, hindi mo malangulangon ni mga katuran. Forty gali ko ng pwersa sa tubig, bumuylo na siya. Nga buylo, nga buylo, wala. Mga ang ang persaya. Now, I think the Lord gina-display yun for us at the same time, nga makita naton Kung may natural nga power, parehas na sa tubig, may na spiritual na power, sobra pa dah. sa Holy Spirit. Amen. And I believe that Jesus before his coming, ibuubo yan na siya. So, ina siya mga katuran, nag-aabot na siya ang manifestation, paagi sa itong pagdayaw. That's why when we praise God, kabaluna ang adaan sinin mo, praise, mga katuran, amunin siya ang address sa ginoong. Ayan siya sa Biblia, God inhabits the praises of His people. Ilonggo, ang Dios nagaistar sa pagdayaw sang iya katawan. So but sa lingon pag nagdayaw pag nagpray si ikaw, ala siya. Amen. Hindi lang mo bisita sa kore, maistar siya. Amen. Amen. siya magpuyo. Amen. So ang aton pagdayaw mga katuran, hindi naton paglimitahan. Praise ka. Amen. Okay. So siling Padayon siling niya. Him who has called you out of darkness into His marvelous light. E matuod magigit mga katuran. kagin hakwat kita, San Diyos. kita sa gino'o. Halin sa dulom. Amen? Kagin butang. Sa iya kasanak. Sa iya ginariyan. And then, saling that you then were not a people. Saling kay sa tuod lang. Amunin kamaturan. Sang una, hindi kamuya katawhan San Diyos. Wala kitang kilala sa Diyos. But now, under sa new covenant, praise God, si now, si sing subong, si the people of God, mga tao na kamo sa Diyos. Those not pitted then, si why nakaangkon sa kaluoy, why ka kaluoyan ka yan sa una? But, si now, pitted, ging Praise God. Amen. Amo to sila ko sa punta sila ko. ang iba niya. Sige pakanta. Maluoy ka sa amon. Kitbalo ka mo sa ng kanta. <laughs> Pero subong hindi na ta sina iya magkanta. Kabalo ka mo nga. Ha? Tapos na. Amen. Tapos na ang kaluoy sa Dios. That's why na luwas kita. Amen. Kagi kaluoyan kita sa Dios ang grasya yung ginbuboya sa ato, ginbalhin kita halin sa kadulong pagkato sa kasana. Amen? Amen. So, muna ang description, ng picture sa natabo sa ato under sa New Covenant. Padayon ni, eh. Okay, ang sunod kong kapunto is, una pelang lang actually kapunto ni sa, sa, note na kon is, ammunition. Number one is that Jesus is the mediator of the New Covenant. Siya, si Jesus. Okay? Langit, ang manugpatunga. Because, subong, may ara man niya nagatudlo kag nagalagaw, nga may araw iban nga nagapatunga o kung naga, naga mediate bala. Okay? Tawag na nila tricks, Okay? Manugpatunga patunga ang butsilingon, kung hindi ka makalambot sa Diyos, kung hindi ka magagi magagisaya. See? Kumon ina mga katuran subong, kagdamo tao ang na. But, under sa New Covenant, mga pinalaga. Hebrews chapter 12:24 nagasaling, to Jesus, the mediator of the New Covenant, at to blood of sprinkling that speaks better than that of Abel. Now, so ang reference ni mga kauturan ang natabo kay Abel in the Old Testament. Ano ganito? Kini-explain ko na ng eh. Si, si Abel, bata ni, bata ni Adan, si Abel, gin patay ni, ni Cain. Because nahisa si Cain sa kay Abel, kay ang offering ni Abel, gin baton sa Diyos. While ang kay Cain, wala gin baton sa Diyos. So, in-explain na sa nagligad, ang reason kung nga agin baton ang kay Abel, kay ang gin-offer niya sa ginoo, may dugo Sapat eh. Ginpatay ang sapat. Okay? Kagin-offer sa si ginoo. While ang offering ni Cain, wala dugo. Bloodless. So, ginbaton sa ginoo ang kay Abel because simbo, simbolo ina, mga kauturan. Sa tuod-tuod lang kay Old Testament na siya, simbolo ina sa paghihimoon sa Diyos sa new covenant. Because sa New Covenant, mga kauturan, hindi na dugo sa sapat. Okay? Ang gin-offer. Kundi sa New Covenant, ang dugo sa only begotten Son, Jesus Christ, ang na-involve. That's why ang siling sa versikulo sa 12, 24, that Jesus is the mediator of the New Covenant because ang dugo, mga kauturan niya, ang dugo niya among na-involve. Praise God. Para sa imo. Para sa ako. Sambot sa lingon, kung hambalan natin, kagtanaw naton, ang pagkasigurado, mas sigurado ki. Okay? Kung sigurado ang Old Testament, mas sigurado. Inisubong. And there's a new covenant because dugo na git mismo ni Kristo Jesus ang ma Then Hebrews chapter 8, Kay the book of Hebrews, di niya makita mga katuran ang teachings sa New Covenant. Verse 13. In that he says, a new covenant, kamuna he has made the first one old. So sila niya atong una, ginimo niya nga daan. That's why ginatawag old covenant. Amo siya. Kaya sila niya ang bako. Okay? Ara na ang bako sila niya. Now that which decays and becomes old is ready to vanish away. Sila niya, ang daan sila niya, nadunot na niya, daan na kag magataliwan na siya. Praise God. Amen. That's the reason ng ato niya ginbasihan subong si Jesus Christ wala na tayo nag-consider, basihan ang tanan, kung ano man itong mga ceremonias in the Old Testament. Because may mga grupo ang ihapon sa bongga, stick sila kung ano ito ang Old Covenant, ang sa Old Testament, mga katuran. Okay, maayo man to. But you see, may mas maayo pag -i. Amen. din ka. Sa maayo kung sa mas maayo pag -i. Now, I want you to know that the new covenant ining new kabina niya mas maayo pagid sa old kay siling ko na hindi man i ibanish sa Dios hindi ko ang nagdesisyon nga dulao na siya pero may mga tao siling ko na nga piliton gyapon na nila ang ginula sa Dios ara man gyapon it's because may bersikulo man kamabasa for example sa isyu sang pagkaon Di mabasa mo man sa Old Testament ang pagkaon eh. Nga ginadumili na. And up to this day, wala na nilagi na kaon hasta subong. Is because may bersikulo eh. Lipat sila mga kauturan. Nga kinanglan i-rightly divide natin ang Biblia. Okay? Hindi di honta kay sinone na pertenisyer sa una. So, madiscover natin if that's under sa Old Covenant mga kauturan. Okay? Kag New Covenant, ikaw subong inang sa old, wala na na nag-exist. Okay? Itindihan ta, wala na nag-exist. Pero kung sigihon mo gin na, okay, tumanon mo gin na, wala man may, may sina sa si mo. In fact, para sa ako, hindi man madula ng kaluwasan mo sina. Example, kung uh, masigi ka na iyan na tumanon mo ang ginasiling sa Old Testament, nga hindi kaunon, hindi man kaunon, subong imo na iya. Correct? Hindi ba lang mga katuran? Pero hindi mo man pagukman, okay, ang new cabinet, kung nagkakaon sila, is because naintindihan sa new cabinet. Okay? Nga under sa new covenant, wala na nag-exist mo. Pero kung issue dari ang imo health, ang imo lawas, issue abing baboy dari mga katuran, siyempre kung ang issue dari ang baboy makapalain sa imo health, hindi ka magkaon, so, Okay na. Pero kung isyo rin hindi uh, ka magkaon kay maimpir no ikaw, alain na ng istorya. Amen? Amen. Naintindihan natin ng balansi, mga kauturan. Praise God. So under sa new covenant, very clear, sila nilor wala man sigbutang sila niya masulot sa imo nga makahigko. In other words, kung nagsulot na sa imo kag wala ka mano, okay lang na. Iya yeah, pero ang nagagawa sila niya mo nang hindi mayo. Pwede siya gritan na yan. Wala tada, wala tada problema. Amen? Okay. yung ta mga katuran. Hebrews 9.15, katahong. And for this cause, He is the mediator of the new covenant. Muna in-emphasize ko gini mga katuran. Muna nga, uh, wala na siyong ibang nga makaluwas sa aton. Since ara kita subong sa era sa ginatawag new covenant, period sa New Covenant. Wala na sing iban nga makabulig sa aton. Kung ginsaligan mo na, may ginsaligan ka na nga mabulig sa si imo. Palpak. Because there is only one mediator. Kung ang balanta ang New Covenant, isa lang. And praise God, nga naintindihan kag nakilala ko siya. Amen. And that's Jesus. Jesus, ginbatunta sa atong tagi sa gin uh, gin alagad mo sa subong kagang kabuhi mo na sintro dira saya so pasalamatan mo sa sina amen e hey, insakto ka gusto ikaw selenya so, po this cause is the mediator of the new covenant so that by means amo ning pagiya of death selenya so, for the redemption of the transgression that were under the first covenant selenya so, okay selenya so, pagi sa kamatayon niya, okay? Na, na redeem o redemption, ginatawag. Na, na, ang, uh, the word redeem, mga katuran, para maintindihan ta. Ah, uh, for example, kung may alahas ikaw, nga, nga, mo, correct? Naprindamo mo siya. So, anong panawag siya na kung gusto mo kwaon? Tumuson. Amo na ang exact meaning sa redemption. Pero kinanglan, bayran mo. Okay? Because hindi mo na siya matubos, kung hindi mo bayaran, kuha ikuha mga kwarta, including sa interest ng patong da. Gusto? Gusto na? Gusto na siya? Now, siling ni Lord, siling niya, himo ni Jesus Christ, being a mediator, siling niya, ginredeem niya ikaw. So, my price, gina-involve, mga otor. Now, ang price diri, ang, ang price you diri, nga gina-demand is, mga katuran, dugo iya. Okay? Dugo ni Christ Jesus. Ang dugo niya, amoy ni, ang makabayad. Wala sing iban. Tandaan ni, nga makabayad sa nga sala. Okay? So that's why sigurado kita, nga nga kasalanan, ginpatawad sa Diyos, kay nga aman. Ginbayran ni Jesus. Ginredeem niya. Ano ang ibayad niya? Dugo niya, mga katuran. Ikos wala sing iban nga makahimo sinao na ako makabayad. Siyalang. Siyalang. And praise God. Ginbayran niya. That's why siya niya. Those who are called might receive the promise of eternal inheritance. Amo na niya mga katuran. Siya niya, those who are called ikaw na kagako sa linya. Okay, makabaton sa linya. Isang promisa. The promise. Meaning ko na ang, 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 uh, ang promisa, ginahamba lang na wala pa na mo na makuha. Correct? Kay promisa eh. Now, ang mga promises sa ginoo you know, that for example, in my father's house are many mansions. Di ba la, yan na? I will come sila ya. Mabalik ako kuriwa. Kuhaon ko kamu. aguto ko diin gani ako, dito man kamu. Hindi bala promisa yan ha? Wala pa nato na na ma ma-experience Okay? Future ina. Glorification panawag sa atong salvation. Pagbalik sa ginoo pa na, matabo mga pinalangga. But then, masigurado na nato, ini, it's because, sila niya, Those who are called might receive the promise of eternal inheritance. Wala sila niya, siyang katapusan. Eternal means, wala katapusan. Ano na siya? Nga panulun doon. Amen? Diri sa duta, siguro wa tadi di doon. Kung may panulun doon ka, salamatin ang ginoo, at I tell you, temporaryo lang na. Because magabot ang timpo tawgon ka sa Diyos, kung ano man ang ari sa duta, mabilin na di sa duta. Amen? Pero ining inahambal sa Diyos, inheritance sa babaw, wala ini sa katapusan. Amen? Kag maangkon ng nato sing sigurado gid kung si Jesus Christ na bato naton. Si sa matuto at sa itong tagi pasuhon. Because under sa New Covenant, amulang gini gining gina-honor sa babaw, wala sa iban. Jesus, kag Jesus lang. Very clear. Okay? Kuha na mga katuran. Jesus is the mediator. Now, sigurado ini, it, it's because kabalo kita kung anong inhimo ni Jesus Christ dito sa cross sa Calvaryo. Luke 22:19 to 20 muning aton mabasa. All right? niya, so, yeah, he took bread. sila so, yeah, niya, Amoning time nga gintipon niya ang mga apostoles before siya nalansang, before siya nagpakalbaryo. He took bread, sila so, yeah, niya, Give thanks. Broke it. Give it to them. Ginatag sa ila, saying, This is my body, which is given for you. Do this in remembrance of me. Likewise, he also took the cup after supper, saying, This cup is the new covenant in my blood, which is shed for you. Now, hindi tayo masyado maintindihan. Nakabalo naman tayo sa ini. Unless kung maintindihan naton ang New Covenant. Hindi mo ma-appreciate ang bugat sini nga versikulo unless maintindihan mo ang New Covenant. So this is the reason nga gin gin gintipo ni Jesus Christ ang iya mga apostolis. Kung sa aton pa na ginatawag Lord, Lord's Supper. Nga ginatawag. And that is also the reason kung nga gina-celebrate naton kaginahimo tana every first Sunday. Now, para sa ibang mga kaintindi, abin na ceremonious lang, na, Okay? Ceremonious lang? No. Because siling ni Jesus Christ, do this in remembrance of me. Luya ko nga maintindihan ta. That every first Sunday, kung mag Lord's Supper kita dari, Nang mag-ambit kita bla, sa tinapay, kagsang ilim nun. Luya ko maintindihan na and very proportional. Po gina remind ang aton kaugalingon that under sa new covenant kita kag under sa new covenant sigurado ang aton iya kaluwasan gina remind ta ang aton kaugalingon sina amen because may mga time nagaluya may mga time may tendency kung kisagakalipat kalipat kita but siling ni Jesus Christ siya mismo naghimo sini so every time maghimo ta sing aton lord supper always remember as if Jesus aridri, kay amo man ang himuon niya para sa ginhimo niya sa si mga apostolit he took bread okay sa tinapay siling niya and give thanks broke it give it to them saying this is my body given for you now that every time mga mga lord chapter kita mga katuran sa pag hungit mo sa pagkuha mo sa tinapay kag ipasulod mo sa baba mo remember, dumdumon mo mga kauturan, ina siya, simbolo, okay, sang lawas ni Kristo. Okay? Simbolo. Simbol. O ay tagapati kay ang pihak ng grupo, kasi uh, may ginatawag sa transubstantiation ano pa sa may word na siya, transubstantiation or something na nga, gapati sila dati, the, the bread nahimo gija literal nga nangin lawas ni Kristo. Amo nang ila papati actually. Pero sa aton simbol lang ina siya. Okay? Simbol lang. Nga daw parias ang lawas ni Kristo. Okay? Gin gin partake mo. Gin mo sa imo. And now remember, ang lawas siya, okay, actual nga lawas siya, Nabalantana. siling sa Biblia, he was wounded for our transgression, and by his stripes, we are healed. Actually, kung maintindihan mo ne, every time mag Lord Supper kita, inang simbol sa lawas ni Kristo, magadulong na healing sa mo. Pag naintindihan mo, Because kung hindi mo intindihan daw seremonya to, wala lang na siya. You see? But now, kung naintindihan mo siya, Lord, this is a symbol sa imulawas. Lord, may ginabatsyag ako. Kagkabalok ako na nuna. But thank you, Lord, because ang lawas mo ipartay ko. But because ini simbol sa lawas, kag ini nga lawas, kinlaburan. Lord, kag hambal mo pag-isimulabur, mag-aayo ako magayo ako, Lord. Amen. Amo na ang pagtuog ang ginatawag, mga kauturan. Amen. That's why hindi tayo iluyag, imish ang Lord Chapa. May mga iba na nga, actually nga, hindi na, example, may iba nga, hindi sila katindog, hindi sila kalakat. Actually, ginahimuan, kung ina, matutom, gina siya bala, yung kuwan ganyan. Ginahimu, gahimu, kita siya na, pwede na siya. I-Lord Chapa siya, dito sa iyong lugar. Kaya hindi sa katindog. Amen? Okay? Ang muna rason. Kung nga, uh, pwede na mo on mga kauturan. Now, so, kung may nagamasakit, for example, mabisitahan mo kung ano, for, for, that for so long, why na siya kasimba? Actually, pwede mo siya. Okay? Bisa hindi una nga Domingo, ha? Hindi na wala ito nga sa una nga domingo mo sa'yo mo on. Okay. Pwede mo siya, mga katuran. Ma-officiate ma mo ang Lord Supper sa iya. Because ang meaning, sang symbol, sang tinapay, that's the body of Christ. Lawas ni Kristo. Which, ang lawas ni Kristo, gidlaburan, okay? Gidpilasan. Kagsiling sa Biblia, paagi sa iya labon ginayo ya ikaw. Now, ang labor ni Kristo Isus, I don't know kung history ini, hindi mo basa sa Biblia, may ara sing 39 kabilog ang labod niya. Stripes, ang ginatawa. Okay? 39. Kagsubong may ara man, hindi man na aksidente, 39 major sickness kag disease sa kalibutan subong. Hindi accidente na kada isa sang lapod may ginarepresentahan. Amen? So kung ano man ang imo sakit, bisyo, sure. nagarepresentar si ina sa isa kalabod ni Kristus. And praise God under sa new covenant, mga kauturan, prepiliyo mo na siya. Imo na. Amen? Imo na siya. Praise God. Pati, tindugi. kuha siya. And likewise, he also took the cup after supper saying, This cup, selingnya, is the new covenant in my blood. So, inang ginainom ni mo, which is symbol, symbol sang dugo, mga katuran, ni Kristo. Ini in, sa dugo ni Kristo. Kaya grapes malang inay. Ah? Okay? Amo nga iban, kung wala agid, okay, kung wala grapes, wala agid kun anuda mga katuran, kagi ko Ti, Coke? Kaya kiko na, anything juice will do, mga katuran. At then, gina prepare na mga katuran, ang, ang, ang Because, uh, I believe, you know, in the, sa time ni Jesus Christ, amo man ang ginamit nila eh. Although siguro lain ang ito pag-prepare, okay, pro, at sigurado ko grapes, mga katuran. And so, once mag-inom ikaw, tandaan ta Kaya Sa kada Lord Chapter nato, once mag-inom ikaw siya dumdumon mo, simbola na siya. But then, dugo ni Kristo ini. Praise God. You know, wala sing parias nga dugo inang kay Kristo. Amen? Wala sing parias. You know why? So explain na na sang, sang matagit. It's because kita kada isa sa oke? okay, may sa aton dugo, may ara kita blood type. Stop. Hindi ko kabalo ko, nalipat na ko kung type ko. Kada isa. Because mga kauturan, kung hinali, example, hindi magparias ang type, may blood transfusion, for example, hindi parias bala? ang matugong sa si imo, Maris gracia ka. Gusto? So very careful na sila. Gina check na, check to na mo, gina para sa gi madugo kag bago isulod. Si? Sa natural. Amen. Sa natural. So spiritual since ang issue is kaluwasan mga kauturan. Hindi kagwala sing iban nga dugo spiritually nga makabayad sa atong kasalanan. Wala. It's only the blood of Jesus. And Jesus alone. Praise God. That's why diri ma-appreciate mo under sa nyo kubinan, makasiling ka Lord. Salamat gin. Salamat gin nga ang imo dugo which is kabaluko sigurado gin Amonang na-apply sa ako and therefore ako kumplito kag nahugasan sa akong kasalanan amen amo nang pinaka nami mga kauturan nga kasiguruhan nga mangin ara sa aton kay pinaka masubo gid kun sa ulihi for example madula ka man sini nga kalibutan kag dason ang imo ginasaligan gali nga kaluwasan hindi amo In other words, sa natural, sala nga dugo ang natugong sa si imo. Di ba? Sa natural, may blood transfusion man nga natabo, pero pag hindi amo nga dugo ang, ang, gintugong ang sa si imo, anong matabo sa si imo? Mapatay ka na. In the natural. The spiritual, kita, in-assured sa Diyos, kag may assurance ang ginoo, na sigurado iya ang aton kabuhi nga wala sing katapusan because ang dugo nga aton ginbasihan ang dugo ni Kristo Jesus nga puro kang balaan the blood of Jesus amen dugo ni Kristo Jesus amo ni nakatahom sini magaturan under sa new covenant that's why every time magparte kita mga utod sa Lord's Supper pag mo na appreciate mo Lord, thank you again sa'ng dugo mo na sa cross. Lord, salamat kin. Kung wala ni siya, wala gin ako sa kalawasan. Amo na niya. Because under sa new covenant, wala naman sing iban nga dugo, nga batunon sa babaw. Amen? So, kung dugo ni Christ Jesus ang na-apply sa ibo, sigurado na ang ilustrasyon siya na parehas pala sa pagwa mga kauturan sa mga Israelites sa Egypt, doon dumanta na, Ten Commandments. Kasi na anong natabo na? May mga pagmarka sa dugo sa ilang mga purta. May marka sa dugo. Nga, because at 12 midnight, angels ang kamatayon magagida. Ang kada balay, ang kada balay nga wala mamarkahan sang dugo ang ila dorpos ng tsagwa sa ila portahan. Ang kamagulan ng nga lalaki nga bata dira sina nga balay mapatay. Mapatay. Wala rason, wala tanan, pak, tumbalang. si so, ang tanan ng mga Israelites, kos, kabalo sila ginmarkahan ang ila sang dugo oton sang pagagabi pagagi sang angel sang kamatayon wala maano intindihan nyo picture niya ni okay sining new covenant nga power sang blood ni Jesus nga ginaplayo sa aton Nang ang buot silingon subong kung ikaw na applyan sa dugo ni Kristo Jesus. Kung ang kaluwasan mo, okay, na baton mo paagi sa dugo ni Kristo Jesus, kung ang hugas sa sala mo dugo ni Kristo Jesus, Because may iba subong ilang nasaligan sa ilang kaluwasan, doktrina sa ilang simbahan, o kukon sirimonyas sa kwan, ngakuan. Hindi na magtindog mga katurang. Okay? Papalpakin na siya. But praise God. Because kita sigurado dugo ni Christ Jesus ang gina sa imo. Okay? Wala ko na labot. Wala ko na sa mga mo. It's between you and the Lord. Okay? Pagsulod mo sa relasyon sa iya because under sa new covenant ang dugo ni Christ Jesus gina sa imo. Amen? So kunara na subong ang dugo ni Christ Jesus na-apply sa imo mga katuran, 100%. Wala salto, mga otod. mag to ina. Tugo ni Kristo Jesus. The blood of Jesus. Blood of Jesus. Para ina siya sa Oh, hindi ka matandog. Kita niyong picture? Hindi matandog ka sa angel of death. O kung anghel sa kamatayon. O kung ang nagadala sa galit, hindi ka matandog. Why? Markado kay Praise God. Markado ka. Amen. Praise God. Amen. Amunang nang rason kung nga ang makapasalamat ta. Amo rason kung ang because naintindihan ta. Amen. Tiyamuna sila niya. Very clear. This cup is the new covenant in my blood. Praise God. Which is shed for you. Every time, ikaw, thank you Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. May iban man nagasunod si ni, i-mention ko lang ni. Okay? Ako ng mga simbahan. Nagasunod si do, gin sunod manila nila lang Lord sapper, ang problema, ang Ang mga tao, wala sila iya, ginpaambit, sang simbolo, sang dugo. Namutikan nyo na? Ang ginahatag sa imuya, tinapay lang. kulang indi amo gusto dapat tani kung mag-celebrate ka lubos-lubuson mo na but silingon tagaan mo tinapay tagaan mo man sa ilim nun kaya na kompleto iya lawas lagi inatag mo wala dugo kuha Ambot ko nga asing man si may nagreklamo siya na. Yung nagsilay, nga ako niya. Tinapay lang ako. Ikaw yung muya, may ginainom ka, kami why? Pasto na ako nindi. Dapat ha, ni, painumon man. Ano guru ang Ano guru ang rason? Kaya ang ginainom niya, mahal ni mo. Hindi mainom ni sila karong tanan. niyo mga utot sa so ginoo? You know? yeah. Dara pa lang mismo makita mo na eh. Makita mo na eh. Hindi. that's why, kung anong ginhimo ni Kristo iya, 100% por siyento amugin na iyang imuunta. Nagkuha sa tinapay, kaginatag sa ila. Nagkuha man siya sa ngilim noon inatag sa ila. Amen. Amen. Lipay ka mo subong, mga katuran. Praise God. And so, nagatubo na ta sa ginoo, ang kaalam sa Diyos, nagatubo man, mga katuran. So, every time, nga may Lord Supper, mo na na. Amen. Sa totoo lang, sa totoo lang, mas powerful na ako na intindihan mo. Okay? Kaysa ako, mga muyuan ta ka. Kwa nyo? Pwede ka man mapangamuyuan, pero wala nasi, maglabah, e na si may maglabaw si nada. May simbolo nga makasulod sa imo. Kung naintindihan mo na. Because ini iya, why salto mo? Masulod ka diya. Oh, masulod ka diya sa imo. Tinapay, kinatulol mo ay eh. Okay? Ang, ang Diyos na, ginainom mo ay eh. Sulod ka. So kung naintindihan mo, Lord, simbolo na diin na siya. Apo na sulod ko. Amen. Praise God. Ang simbolo sa lawas mo, ginlaboran, tungon sa akong sala, ato na. Praise God. Hallelujah. Ayoko. By your stripes, I am healed. Thank you, Lord. Kag Lord, ang tanan nga pagduha-duha, kung naluwas ako, kung wala, amuni, amuna, damo, nag-turisok uh, sa ako, nag condemn sa ako. Thank you for your blood. Makasinggit ikaw makahugyaw ikaw, mapadayaw mo, Lord. Because, you know, humble mo. Amen? Okay. Last, nabersikulo ako ni share, mga katuran, is, Hebrews chapter 9. Manutisuhan nyo, Hebrews kalabanan ni It's because, of siya. Sili niya, in nyoka nyo covenant, in ing aton subong, under sa nyo covenant, sili niya, it's not with the blood, sili niya, of the goats, and calves but with his own blood. okay hindi na sila Ang dugo, santo sang una, na ginagamit, dugo sa mga baka, sila Dugo sa sapat, sila niya, subong hindi na. His own blood, he entered the most holy place. Once for all, he being obtained eternal redemption. For this reason, he is the mediator of the new covenant. Si Jesus lang, ang nakahimu si niya. By means of death for the redemption of the transgression under the first covenant, that those who are called may receive the promise of the of the the promise of the eternal inheritance. Nagan last part Those who are called. Amen. Gin. Gintawag bala ikaw mga katuran. Of course, wala doda. Sa lang, wala ka disubong kun wala ka gintawag sa Oke. Okay. Inang balatyagon sa sulod mo nga nagasiling ka, hindi pwede ya. Hindi ko magsimba ya. May balatyagon ka nga mo sinay, hindi bala? Hindi pwede ya. Hindi mo kuya mapunggan ya. Simba kuya. Ibinutang na sa Balo ka mo sign mga Mga katuran. nga tuod-tuod nga gintawag ka sa Ginoo. Okay, kag naintindihan ta na, hindi lang ka gintawag kundi ginpili iya ikaw. Amen. Praise God. Kaya kay hambal sang sang sang, Ginoo da many are called, siling niya, But few are chosen. So hindi lang ka gintawag ka kundi ginpili pag gid ikaw. So pasok ikaw da, sulod so, ikaw da, Siling niya, may receive the promise. Hallelujah. Mabaton mo ang promesa. Sa nasiling ko na, ang promesa, huwag mo na makita, subong. Okay? Wala mo na makita, subong. For example, ang promesa niya. Yeah. Himaya nga wala sa katapusan. That for example, kung magtaliwan ta sa sininga kalibutan, Anong promesa sa Gino? In my Father's house are many mansions. If it were not so, I would have told you, saying, I'll go prepare a place. Andamanta ka mo sa lugar. Kung makaandam maka na ako, saying, mabalik ako liwan. Saying, kuwaon ta ka mo. Agod to sila niya kundiin ako dito man ka yes, That's a promise. Promise na ni Lord. Di mm -hmm. ano, ano ang hambal niya, siling niya? Siling niya. Who are called may receive. Magabato ni ka. But, sa ano, sina nga promesa. Ano na siya? Eternal inheritance. Amo ni ang ang pinaka sentro sa tanan. Amo ni benepisyo mga utod kung ikaw under sa new covenant. Ara ka na subong sa sining bag-o nga pakiksaad, wala salto. Amen. You will receive eternal inheritance. Eternal tandaan mo na. Eternal wala sang katapusan. So I want you to know sa nagatubo ta sa Ginoo. Indi gid naton pagbuyan ang aton pagtuo. Wala rason eh. Subong nga naintindihan mo na, Lord, eternal ang akong inheritance. Ibailo ko na sining temporary ng mga butang nga ari diri. Because everything nga ari sa kalibutan are all temporary. Tandaan nyo na. Temporary nagatanaw ko sa mga gina siguro kamo mo mana kung may Facebook kamo na may nagasulod ng mga kwanda eh na so may isa to nakita na kung wapo wapo nga balay pila ka milyon siguro bago mga kotoran. pero anhon mo kay tumakilid siya it's because siguro nakabkab ang dalom okay so tumakilid ang 30 katahong nga balay na so may captions siya saling niya, Ti, ano pa ang pulos? Okay? Sining matahong nga balay. Ngagin, preparahan mo sang pila katuig mo na nga supot mo para makatindog ikaw. At sa ilonggo pa, pitik sintas. Isa lang kapag pamilog. Nadula. O kon madula, matunaw siya. Everything in this world is temporary, mga katulad everything na yeah, ito is eternal. Kagsigurado. Amen. Pinalangga ang muna yung nami ng binipisyo under sa New Covenant. Okay, dari lang tanay okay. kutob, supunanta naman ni padaluman luman inato ni duro pagin ng mga mga nami ng mga butang. Amen. Magatindog kita paliho. Matindog ta. Let's all stand please. Thank you Lord Jesus taas na ito na itong mga kamot sa ato na may. Okay, halin sa imo tagi pesoon Ekspresar mo ang pasalamat. Lord, salamat. Hambala siya. Salamat, ginoo. You know. Nga ko, subong ara na. Lord, ara na. Idalong sining bago nga Father, right now, in the name of Jesus, Lord, we thank you. Lord, ang imapulong buhi, gamanan, o Diyos, kaginapaintindi mo sa amon. Salamat, O Diyos, ngara kami sa bago ng kasugtanan. The new covenant, Lord. Salamat, O Diyos, sa imo nga promesa. Salamat, Gino, na amon na ang konina. Ginaangko na ang ng iyong promesa. Salamat, O Diyos. Salamat na sa sinigin nga adlaw, nagpag-on kami, kaglor magagwa sa sinigin nga O Diyos, nag sa pagpakamahayo. Lord, anuman ang matabo sa kalibutan, salamat. We are secured. Sigurado kami. Because ara kami sa imo kamo. Salamat sa lugo mo ginatabon sa amon. Salamat o Diyos sa padayon o Diyos Kapag bantay mo kapag upod sa amon. We bless you, we give you praise, we give you glory, we give you honor. O Lord, ga pray kamo subong sa pagclose ni. Sa among mga kauturan ini amo kilala ang mga ngalan what we believe, Lord God. Yung mga kauturan kami, O Diyos, nga na bulb, dalasa, O Diyos, ang baha, o kung kalamidad dito sa kagayan, sa Isabela, na province. Father, right now, we pray, Lord God, He ikaw in your own supernatural way. Gino, Lord, buligay sila. Sapnaya sila. Kapti. Ang imo kabataan, Gino. And Lord, mga eleksyon nila sa bugos na probinsya, sa sinang lugar, na ginoo ikaw, kag-ikaw lang yun, ang ilabadang panan. And that Lord, that you will send, you know, the spirit of repentance sa mga katawan. Lord, that they will seek your face. Ni tao ng tao nang imuguya. Lord, I pray sa tanan ng mga manugwali sa sinang lugar, that you bless them with the boldness and the courage, Lord, kasi sila, O oh Diyos, magamit mo. Lord, sinin nga sitwasyon, Lord, ang mga katauhan madalas ay Father, of mercy. O Lord, sa mga katauhan may nanay, ego, kinapektuhan sa silingan kalamidad. Lord, we commit them to you right now. Salamat sa pag-upod mo sa Amon sa sa pangalan ni Christ Jesus. ginatugyan naman ang tanan, tanan mo, at siling. Amen. Amen.